بسم الله الرحمن الرحيم. Dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ili ndi buku lopanda chipeneko mkati mwake, ndi chiwongoko cha anthu opa Mulungu. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Omwe amakhulupirira zosaoneka ndi maso, monga munda wamtendere, moto, angelo ndi zina zotere zomwe Mulungu ndi mtumiki adazifotokoza. Amapemphera swala moyenera ndiponso amapereka zimene tawapatsa. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ndi amene akukhulupirira zomwe zidavumbulutsidwa kwa iwe ndi zomwe zidavumbulutsidwa kale iwe usadadze, nakhulupiriranso motsimikiza kuti lilipo tsiku lomaliza. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Iwowo omwe ali ndi chikhalidwe chotere ali pa chiwongoko chochokera kwa Mbuye wawo, ndipo iwowo ndi omwe ali wopambana pokapeza ulemerero wapamwamba ku minda ya mtendere. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Ndithu amene sadakhulupirire mchimodzimodzi kwa iwo, uwachenjeze kapena usawachenjeze sangakhulupirire. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Ali ngati kuti Mulungu wawadinda chidindo chotseka mitima yawo ndi makutu awo, kotero kuti kuwunika kwa chikhulupiriro sikungalowemo, ndipo m'maso mwawo muli chophimba sangathe kuona zozizwitsa za Mulungu. Choncho iwo adzalandira chilango chachikulu. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Pakati pa anthu alipo anthu achinyengo amene akunena takhulupirira mwa Mulungu ndi tsiku lomaliza, pomwe iwo sali wokhulupirira. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Akufuna kunyenga Mulungu ndi amene akhulupirira, ndipo sanyenga aliyense koma okha, ndipo iwo sazindikira kuti akudzinyenga okha. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. M'mitima mwawo muli matenda, ndipo Mulungu waonjezera matenda. Choncho iwo adzalandira chilango chopweteka chifukwa cha kunena kwawo zabodza. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ndipo akawuzidwa kuti musawononge pa dziko, amayankha kuti ife ndife okonza. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
dziwani kuti ndithudi iwo ndiwo ali owononga pa dziko, koma sakuzindikira. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Ndipo akawuzidwa kuti khulupirirani monga momwe ena akhulupirira, akuyankha kuti kodi tikhulupirire monga momwe zakhulupirira zitsiru? Dziwani kuti ndithudi iwo ndi omwe ali zitsiru koma sakudziwa. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Ndipo akakumana ndi amene akhulupirira amanena takhulupirira, koma akakhala pawokha ndi asatana awo amati ndithudi ife tili pamodzi nanu, timangowachita chipongwe basi. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Mulungu adzawalipira chipongwe chawocho ndi kuwalekerera akungoyumbayumba kugwira njakata mkusochera kwawo. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Oterowo ndi omwe asinthanitsa chiwongoko ndi kusochera, koma malonda awo sadawapindulire chilichonse, tero sadali wowongoka. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Fanizo lawo achinyengowo lili ngati anthu apaulendo afungatiridwa ndi chindima omwe ayatsa moto, ndipo pamene udawunika zomwe zidali mphepete mwawo, Mulungu nkuwachotsera kuwunika kwawoko nawasiya mu mdima osatha kuona. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Nakhala ngati agonthi, abubu, akhungu, ndipo sangabwererenso ku chiwongoko. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Kapena fanizo lawonso lili ngati chimvula chochokera ku mitambo, mkati mwake mukhala mdima, mphenzi ndi kung'anima, nayika zala zawo m'makutu mwawo chifukwa cha mkokomo ndi kuopa imfa, pomwe kutero sikungawathandize chilichonse. Ndipo Mulungu akudziwa bwinobwino za osakhulupirira. Yakadu albarqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alayhim qamu ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Kung'anima kukuyandikira kutsompola maso awo, nthawi iliyonse kukawunikira nkuyenda mmenemo nkuwunikamo, koma kukawazimira nkuyima. Ndipo Mulungu akadafuna akadawachotsera kumva kwawo ndi kuona kwawo. Ndithudi Mulungu ngokhoza chilichonse. Ya ayyuhan
الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. inu anthu, pembedzani mbuye wanu yemwe adakulengani inu ndi omwe adalipo kale kuti mudzichinjirize ku chilango cha Mulungu. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Mulungu yemwe adakupangirani nthaka kukhala ngati mphasa ndi thambo kukhala ngati denga, ndipo adatsitsa madzi kuchokera ku mitambo natulutsa ndi madziwo zipatso zosiyanasiyana kuti chikhale chakudya chanu. Choncho Mulungu musampangire anzake uku inu mukudziwa kuti alibe wothandizana naye. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. Ndipo ngati muli ndi chikayiko mzomwe tavumbulutsira kapolo wathu kuti sizinachokere kwa ife koma wangopeka yekha, tabweretsani sura imodzi yolingana ndi Kuraniyi mkayankhulidwe ka nzeru ndi kayalidwe ka malamulo ake, ndipo itanani athandizi anu kuti akuthandizeni kupatula Mulungu ngati inu mukunena zoona kuti Qur'ani njopekedwa. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Choncho ngati simutha kubweretsa sura imodzi yonga ya mqur'ani ndiye kuti simudzatha. Choncho opani moto omwe nkhuni zake ndi anthu okanira ndi miyala ya mafano umene wakonzedwera kwa osakhulupirira. Wabashiril ladhina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. Ndipo auze nkhani yabwino amene akhulupirira nachita ntchito zabwino molungama kuti ndithu adzalandira minda ya mtendere momwe mitsinje ikuyenda pansi pake ndi patsogolo pake. Nthawi iliyonse kumeneko akapatsidwa zipatso ngati chakudya adzakhala akunena, izi ndi zomwe tidapatsidwa kale, chifukwa chakuti adzapatsidwa zipatso zofanana maonekedwe ake ndi zimene adapatsidwapo kale, koma makomedwe ake ngosiyana. Ndiponso akalandira mmenemo akazi oyeretsedwa ku uve wa mtundu uliwonse, ndipo iwo adzakhala mmenemo muyaya. Inna Allaha la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Ndipo Allah sachita manyazi kuponya fanizo la udzudzu ndi choposerapo pa udzudzu,
koma amene akhulupirira akuzindikira kuti fanizolo ndi loona ndi lochokera kwa mbuye wawo. Koma amene sadakhulupirire akunena kuti Allah akufuna chiyani pa fanizo lotereri. Allah amawalekerera ambiri kusochera ndi fanizo lotere, komanso amawawongola ambiri ndi fanizonso lotere. Koma tusawalekerera kusochera nalo kupatula okhawo opandukira chilamulo chake. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Omwe akuswa chipangano cha Allah pambuyo pochimanga kuti adzachikwaniritsa ndi kutsatira malamulo a Allah, ndiponso amadula chibale chomwe Mulungu adalamula kuti chilumikizidwe nawo nonga pa dziko poyambitsa nkhondo ndi ziwawa, iwowo ndi amene ali otayika. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kodi mungankane chotani Allah chikhalirecho inu mudali akufa, ndipo Allah adakupatsani moyo na akuyikani pa dziko lapansi. Kenako adzakupatsani imfa ikakwana nthawi yanu yofera. Kenako adzakuukitsani ndi kutulutsani m'manda, ndipo kenako mudzabwezedwa kwa iye kuti mukaweruzidwe pa zomwe mudali kuchita. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a thumma istawa ila as-samaa'i fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Iye ndiye mwe adakulengerani zonse m'dziko lapansi, kenako adalenga thambo nakonza thambo zisanu ndi ziwiri. Iye ngodziwa chinthu chilichonse. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Akumbutse anthu ako nkhani iyi pa nthawi yomwe mbuye wako anati kwa angelo, ine ndikufuna kuyika m'dziko lapansi ondiyimirira. Angelo adati, kodi muyika m'menemo amene azidzawononga ndi kukhetsa mwazi, pomwe ife tikukulemekezani ndi kutamandani mokuyeretsani? Allah adati, ndithudi ine ndikudziwa zimene inu simukudziwa. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ndipo Allah adamphunzitsa Adamu mayina a zinthu zonse, nazibweretsa zinthuzo pamaso pa angelo, nati kwa angelo, ndiwuzeni mayina a zinthu izi ngati mukunena zoona, kuti inu ndinu ozindikira zinthu. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Angelo adati, kuyeretsedwa nkwanu, ife tilibe kuzindikira kupatula chimene mwatiphunzitsa. Ndithudi inu ngodziwa kwambiri, anzeru zakuya. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني
أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Allah adanena, iwe Adamu, awuze mayina ake. Ndipo pamene adawawuza mayina ake, iye adati, kodi sindinakuwuzeni kuti ine ndikudziwa zobisika zakumwamba ndi pansi, ndiponso ndikudziwa zimene mukuonetsera poyera ndi zimene mukubisa. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Ndipo akumbutse anthu ako nkhani iyi. Pamene tidawawuza angelo, mgwadireni Adamu, onse adamugwadira kupatula Iblisi, Satana, anakana nadzitukumula. Tero adali mmodzi mwa osakhulupirira. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. Ndipo tidati, iwe Adamu, khala iwe ndi mkazi wako m'mundamo mu Edeni. Idyani m'menemo motakasuka paliponse pamene mwafuna, koma musawuyandikire mtengo uwu wopera kuti mungakhale mwa oyipa odzichitira okha zoyipa. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Koma Satana Iblisi yemwe uja adawalakwitsa onse awiriwo, nanyoza lamulo la Mulungu ndi kudya mtengo woletsedwawo, nawatulutsa mu mtendere momwe adalimo. Ndipo tidawawuza, tsikani mukakhale pa dziko lapansi, pakati pano pali chidani, ndipo tsopano pokhala pano ndi pa dziko lapansi, ndipo mukapeza chisangalalo pamenepo cha nthawi yochepa. فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Ndipo Adamu adalandira mawu kuchokera kwa mbuye wake, napempha chikhululuko cha Allah kupyolera m'mawuwo. Ndipo mbuye wake adavomera kulapa kwake. Ndithudi iyeyo ngolandira kwambiri kulapa wachisoni. قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Tidati, tsikani m'menemo nonseno, ngati chitakufikani chiwongoko chochokera kwa ine, ndipo amene adzatsate chiwongoko changacho pa iwo sipadzakhala mantha, ndiponso iwo sadzadandaula. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Koma amene sanakhulupirire natsutsa mawu athu, iwowo ndiwo anthu akumoto, m'menemo akakhalamo muyaya. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. Inu ana a Israeli, kumbukirani chisomo changa chomwe ndidakudalitsani nacho, ndipo kwaniritsani pangano lanu, nanenso ndikukwanitsirani pangano langa pa inu, ndipo ine ndekha ndiwopeni. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. Ndipo khulupirirani zimene ndazivumbulutsa, zomwe zikuchitira umboni zimene muli nazo, ndipo musakhale oyamba kuzikana, ndipo musagulitse mawu anga ndi zinthu za mtengo wochepa, ndipo ine ndekha ndi wopeni. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Ndipo musasakanize choona ndi chonama, ndi kubisa choona uku mukudziwa. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Ndipo pempherani swala moyenera ndi kupereka chopereka zakati, ndipo weramani pamodzi ndi owerama. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Kodi mukulamula anthu kuchita zabwino ndi kudziyiwala inu eni pomwe inu mukuwerenga buku? Kodi simuzindikira? واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Ndipo dzithandizeni pa zinthu zanu popirira ndi popemphera swala, ndithudi swalayo ndi yolemera kupatula kwa anthu odzichepetsa. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Omwe akutsimikiza kuti adzakumana ndi mbuye wawo ndi kuti adzabwerera kwa iye. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Inu ana a Israeli, kumbukirani chisomo changa chomwe ndidakudalitsani nacho. Ndithudi ine ndinakuchitirani zaufulu kuposa zolengedwa zonse. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Choncho opani tsiku lomwe munthu aliyense sadzathandiza mnzake ndi chilichonse, ndipo sikudzavomerezedwa kwa iye dandaulo, ndiponso silidzalandiridwa dipo kwa iye, ndipo iwo sadzapulumutsidwa. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Ndipo kumbukirani pamene tidakupulumutsani kwa anthu a Farao omwe adakuzunzani ndi chilango choyipa, adali kuzinga, kupha ana anu achimuna ndi kuwasiya moyo achikazi, ndipo nzimenezo mudali mayeso akulu ochokera kwa mbuye wanu. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. Ndipo kumbukiraninso pamene tidayelekanitsa nyanja chifukwa cha inu kuti muwoloke pa mchenga wowuma. Potero tidakupulumutsani ndi kuwamiza anthu a Farao pamodzi ndi iye mwini, uku inu mukuona, chomwe chidali chozizwitsa choonekera. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Kumbukiraninso pamene tidamulonjeza Mose masiku 40 kuti tidzampatsa buku la chipangano chakale patapita masiku 40 pambuyo pakupulumuka kwanu ndi kuwonongeka kwa Farao.
kenako inu mudapembedza mwana wang'ombe pambuyo pake, iye kulibe atapita ku chipangano cha mbuye wake, ndipo inu munali wochita zoyipa. thumma afawna ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Kenako tidakukhululukirani pambuyo pa zimenezo kuti muthokoze mtendere wa Mulungu. wa idh atayna Musa alkitaba walfurqana la'allakum tahtadun. Ndipo kumbukiraninso pamene Mose tidampatsa buku lolekanitsa choonadi ndi chonama kuti inu muwongoke polingalira ndi kutsatira malamulo ake. wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Ndipo kumbukiraninso pamene Mose adanena kwa anthu ake kuti inu anthu anga, ndithudi inu mwadzichitira nokha zoyipa popembedza mwana wang'ombe. Choncho lapani kwa mlengi wanu ndipo phanani nokha amene ali wabwino aphe woyipa. Kutero ndi bwino kwa inu pamaso pa mlengi wanu. Choncho wavomera kulapa kwanu, ndithudi iye ngovomera kulapa mochuluka wachisoni. wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. Ndipo kumbukiraninso nkhani iyi pamene modati, iwe Mose, sitingakukhulupirire iwe mpaka timuone Mulungu masomphenya. Ndipo mkokomo wa moto udakugwirani uku inu mukuona. thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Kenako tidakuukitsani kuimfa pambuyo pakufa kwanu kuti muyamike. wa dhallalna 'alaykumul ghamama wa anzalna 'alaykumul manna was-salwa كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ndipo tidakuphimbani ndi mthunzi wa mitambo pamene mudali kuwoloka chipululu cha mchenga. Ndipo tidakutsitsirani mana ndi salowa ndi kukuwuzani, idyani zinthu zabwino izi zimene takupatsani, komatu sadatichitire ife choyipa koma adali kudzichitira okha zoyipa. wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Ndipo kumbukiraninso nkhani iyi pamene tidati, lowani m'mudzi uwu ndi kudya m'menemo motakasuka paliponse pamene mwafuna, ndipo lowerani pa chipata chake uku mutawerama kusonyeza kuthokoza kwa Mulungu. Ndipo nenani, Mbuye wathu, tikhululukireni machimo athu. Tikukhululukirani machimo anu ndi kuwawonjezera mphotho yayikulu ochita zabwino. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Koma anthu oyipa adasintha lamulo la Mulungu, nanena mawu ena osati amene adawuzidwa. Choncho adalowa uku akukhwekhwerera ndi matako awo. Tero anthu oyipawo tidawatsitsira mliri wochokera kumwamba
chifukwa cha kutuluka kwawo m'chilamulo cha Mulungu. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Ndipo kumbukiraninso nkhani iyi pamene Mose adapemphera anthu ake madzi kwa Mulungu atagwidwa ndi ludzu loopsa m'chipululu. Tidati menya mwala ndi ndodo yakoyo. Atamenya anatulukadi m'menemo akasupe 12, potero fuko lililonse lidadziwa malo awo omwera. Izi zidachitika kuti asakangane. Choncho idyani ndiponso imwani mu riziki zopatsa za Mulungu popanda inu kulivutikira, ndipo musasimbwe pa dziko uku mukuononga. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ndipo kumbukiraninso nkhani iyi pamene mudati, iwe Mose, sitingathe kupirira ndi chakudya cha mtundu umodzi chomwe ndi mana ndi salowa. Choncho tipemphere kwa mbuye wako kuti atitulutsire atipatse ife zimene nthaka imameretsa monga masamba, nkhaka, adyo, nyemba za mtundu wa chana ndi anyezi. Iye adati, kodi mukufuna kusinthanitsa chonyozeka, choyipa ndi chabwino? Pitani m'midzi, ndipo kumeneko mukapeza zimene mwapemphazi. Potero adapatsidwa kunyozeka ndi kusauka, nabwerera ndi mkwiyo wa Mulungu. Zimenezo nchifukwa chakuti iwo sadali okhulupirira zisonyezo za Mulungu ndi kuti adali kupha aneneri a Mulungu popanda chifukwa. Zidalitero chifukwa cha kunyoza kwawo ndipo adali olumpha malire. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ndithu amene akhulupirira aneneri akale ndi Ayuda ndi Akhristu ndi Sabai, aliyense wa iwo amene akhulupirire Mulungu tsopano monga momwe akunenera mneneri Muhammad na akhulupiriranso za tsiku lomaliza, uku akuchita ntchito zabwino, akalandira mphoto yawo kwa mbuye wawo. Pa iwo sipadzakhala mantha ndiponso sadzadandaula. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Ndipo kumbukiraninso nkhani iyi inu Ayuda, pamene tidalandira chipangano chanu kuti mudzagwiritsa ntchito zomwe zili m'buku la Taurati, ndipo tidakweza pamwamba pano phiri la Sinai. Tidati kwa inu, gwirani mwamphamvu chimene takupatsani, ndipo kumbukirani zili m'menemo pozigwiritsa ntchito, ndipo musazinyozere kuti mukhale wopa Mulungu. ثم توليتم من
بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Koma pambuyo pa zimenezo mudatembenuka ndi kunyoza, pakadapanda ufulu wa Mulungu ndi chifundo chake pa inu, mukadakhala mwa otayika owonongeka pa dziko lapansi. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Ndithudi mudawadziwa anthu amene mwa inu adapsyola malire pakuswa kupatulika kwa tsiku la Sabata, mmene tidawalangira chifukwa chosodza nsomba pa tsiku loletsedwa, ndipo tidati kwa iwo, khalani anyani onyozeka. فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ. Ndipo tidakuchita kukhala anyaniko chilango chochenjeza amene adalipo pa nthawiyo ndi akudza pambuyo pawo, ndiponso phunziro kwa opa Mulungu. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Kumbukiraninso nkhani iyi inu Ayuda, pamene Musa adawuza anthu ake, ndithudi Mulungu akukulamulani kuti muzinge ng'ombe. Iwo adati, kodi ukutichitira zachibwana? Iye adati, si choncho, ndikudzichinjiriza ndi Mulungu kukhala mwa anthu aumbuli. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Iwo adati, choncho tipemphere kwa mbuye wako kuti atifotokozere bwino mtundu wa ng'ombewo. Iye adati, ndithudi iye akunena kuti ng'ombeyo si mkota kapena nthati, koma yapakatikati pa zimenezi. Tero chitani zimene mukulamulidwa. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Iwo adatinso, tipemphere kwa mbuye wako kuti atilongosolere maonekedwe ake a ng'ombeyo. Musa adati, iye akuti ng'ombeyo ikhali yachikasu kwambiri yowakondweretsa oyiona. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Iwo adatinso, tipemphere kwa mbuye wako kuti atilongosolere mmene khalidwe lake liliri. Ndithudi ng'ombe zimene wafotokozazo nzofanana kwa ife, ndipo ndithudi Mulungu akafuna tikhala owongoka. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. Adati, ndithudi iye akuti imeneyo ndi ng'ombe yosayigwiritsa ntchito yolima mthaka, ndiponso yosathirira mbewu yabwinobwino yopanda banga. Iwo adati, tsopano wabweretsa mawu achoonadi. Choncho adayizinga, koma padatsala pang'ono kuti asachite lamulolo. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Ndipo kumbukiraninso nkhani iyi pamene mudapha munthu, kenako mudakangana ndi kukankhirana chifukwa cha munthuyo. Ena ankati uje ndiye wapha, pomwe ena ankati koma uje ndiye wapha. Ndipo Mulungu atulutsira poyera zimene mudali kubisa. فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Choncho tidati, kwapulani thupi la wakufayo ndi gawo la nyamayo, potero auka ndi kunena za amene adamupha. Momwemo Mulungu adzawaukitsa akufa m'manda monga adamuukitsira wakufayo pamaso panu, ndipo akukusonyezani zizindikiro zake kuti mukhale ndi nzeru. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati aw ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Koma mitima yanu idawuma pambuyo pa zimenezo, ikhala gwaa ngati mwala kapena kuposerapo. Ndithudi pali miyala ina yemwe mitsinje ikutuluka mkati mwake, ndipo pali ina imene imang'ambika nkutuluka madzi mkati mwake, ndipo pali ina imene imagwa chifukwa chakuopa Mulungu. Koma inu Ayuda simulalikika ngakhale mpang'ono pomwe, ndipo Mulungu sali wonyalanyaza zimene mukuchita. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Kodi inu Asilamu mukuyembekezera kuti angakukhulupirireni Ayudawo, pomwe ena a iwo ankamvera mawu a Mulungu kenako nkuwasintha pambuyo powazindikira bwinobwino uku akudziwa? Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ afala ta'qilun. Ndipo akakumana ndi amene akhulupirira amanena, takhulupirira kuti uyu Muhammad ndi mneneri woona ndipo watchulidwa m'mabuku athu. Koma akakhala kwawo kuseli amati, mukuwawuza iwo Asilamu zimene Mulungu anakufotokozerani m'buku la Taurati kuti adzakhale ndi mtsutso pa inu kwa mbuye wanu. Kodi mulibe nzeru? Awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Kodi sadziwa kuti Mulungu akudziwa zomwe akubisa ndi zomwe akuonetsera poyera? Kwa Mulungu palibe chobisika. Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Ndipo mwa iwo Ayudawo zilipo mbuli zosadziwa kuwerenga buku la Mulungu, koma zimbekezero zawo zabodza basi, ndipo iwo alibe china koma zakungoganizira basi. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Chilango cha ukali chidzatsimikizika pa amene akulemba buku ndi manja awo, kenako nanena ili lachokera kwa Mulungu. Akunena bodzalo kuti apeze zinthu za mtengo ochepa za m'dziko lapansi. Kuwonongeka kuli pa iwo chifukwa cha zomwe manja awo alemba, ndipo kuwonongeka mkwawo chifukwa cha zomwe akupeza. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Ndipo akunena, sudzatikhudza moto kupatula masiku owerengeka basi. Auze, kodi mudapangana naye Mulungu kuti potero sadzaswa lonjezo lake, kapena mukungomunenera Mulungu zimene simukuzidziwa? Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Si choncho, koma amene wachita choyipa ndi kuzungulidwa ndi machimo ake, otero ndi anthu akumoto, mmenemo adzakhala muyaya. Walladhina amanu wa amilu ssalihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Ndipo amene akhulupirira nachita zabwino, iwowo ndiwo anthu akumunda wamtendere, mmenemo adzakhala muyaya. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Ndipo akumbutse nkhani yinso pamene tidalandira pangano lamphamvu la ana a Israeli, kuti musapembedze aliyense koma Mulungu, ndipo muwachitire zabwino makolo anu ndi achibale anu ndi amasiye ndi masikini osowa, ndipo nenani kwa anthu mwaubwino, ndipo pempherani swala moyenera ndi kupereka zakati. Kenako mudatembenuka monyozera kupatula wochepa mwa inu, ndipo inu ndinu onyozera. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Ndipo kumbukirani pamene tidalandira pangano lanu kuti simukhetsa mwazi wanu, kutinso simudzawatulutsa anthu anu m'midzi yanu, ndipo inu munavomereza zimenezi, ndipo inu mukuyikira umboni zimenezi, koma simudatsate malamulowo. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Tsono inu nomwe ndi amene mukuphana ndi kuwatulutsa ena a inu m'nyumba zawo, mukuthandiza adani anu powachitira abale anu masautso mwauchimo ndi molumpha malire, koma akakudzerani akayidi mukuwawombola pomwe nkoletsedwa kwa inu kuwatulutsa. Kodi mukukhulupirira mbali ina ya buku mbali ina nkuyikana? Choncho palibe mphoto kwa ochita izi mwa inu koma kuyaluka pa moyo wa pa dziko lapansi, ndipo tsiku la chiweruzo adzalowetsedwa ku chilango chaukali.
ndipo mulungu sali wonyalanyaza zimene mukuchita. Ulaika alladhina ishtarawu alhayata ad-dunya bil-akhirah fala yukhaffafu anhumul adhabu wala hum yunsarun. Iwo ndi amene asinthanitsa moyo wa tsiku lomaliza ndi moyo wa dziko lapansi. Choncho sadzawachepetsera chilango ndiponso sadzapulumutsidwa. Walaqad atayna Musa al-kitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. Ndithu Musa tidampatsa buku la Taurati, ndipo tidatsatiza pambuyo pake atumiki ena, ndipo Yesu mwana wa Mariya tidampatsa zozizwitsa zoonekera ndi kumulimbikitsa ndi Mzimu Woyera Gabriel. Nthawi iliyonse akakudzerani mtumiki ndi chomwe mitima yanu sikonda, mumadzikweza, ena mudawatsutsa ndipo ena mudawapha. Waqalu qulubuna ghulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Iwo adati, mitima yathu yakutidwa, potero tikulephera kumvetsa ulaliki wako iwe Muhammad. Iwo nkabodza pa zimene akunenazi, koma Mulungu wawatemberera chifukwa cha kusakhulupirira kwawo, tero nzochepa zimene akuzikhulupirira. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Ndipo pamene buku lidawadzera nyengo ya mtumiki Muhammad lochokera kwa Mulungu loyikira umboni zomwe zili pamodzi ndi iwo, adalikana. Pomwe kale lisadadze bukulo, adali kupempha chithandizo kupyolera mwa mtumiki wolonjezedwa chogonjetsera amene sadakhulupirire. Koma pamene chidawadzera chimene adachidziwa Qur'an adachikana. Choncho matemberero a Mulungu ali pa osakhulupirira. Bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Nchoyipa zedi chimene agula pogulitsa chisangalalo cha tsiku lomaliza cha mitima yawo, ndipo kana pawo zimene Mulungu adavumbulutsa, chifukwa cha njiru basi kuti Mulungu watsitsira chifundo chake amene wamfuna mwa akapolo ake amene sali mu Yuda. Potero adabwerera ndi mkwiyo wa Mulungu kuonjezera pa mkwiyo wakale, ndipo osakhulupirira adzakhala ndi chilango chosambula. Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ah wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Ndipo akawuzidwa Ayuda, khulupirirani zimene Mulungu wavumbulutsa kwa mtumiki Muhammad, amanena, tikukhulupirira zimene zidavumbulutsidwa kwa ife. Ndipo amazikana zomwe sizili zimenezo, ngakhale icho chili choona, chomwe chikuyikira umboni kuona kwa zomwe ali nazo pamodzi. Nena,
nanga bwanji mudapha aneneri a Mulungu kalero ngati muli wokhulupiriradi? وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Ndipo adakudzerani Musa ndi zisonyezo zotsimikizika, koma pambuyo pake mudapembedza mwana wa ng'ombe, ndipo potero mudali anthu ochita zoyipa kwa basi. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. Ndipo kumbukirani nkhani iyi inu ana a Israeli, pamene tidalandira kwa inu pangano la mphamvu, ndipo tidakukwezerani phiri pamwamba panu ukuti kuti gwiritsani mwamphamvu malamulo amene takupatsani ndipo mverani. Iwo adati, tamva mawu anu koma tikunyoza, tikukana lamulo lanu. Ndipo adamwetsedwa m'mitima mwawo kukonda kupembedza mwana wa ng'ombe chifukwa cha kusakhulupirira kwawo. Nena, nchoyipa zedi chimene chikhulupiriro chanu chikukulamulirani ngati inu mulidi okhulupirira. قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Awuze Ayudawo, ngati nyumba yomaliza kwa Mulungu njanu nokha osati anthu ena monga momwe mukunenera, ilakalakeni imfa ngati mukunenadi zoona. وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ. Koma sadzayilakalaka imfa ngakhale pang'ono, chifukwa cha zomwe manja awo adatsogoza, chifukwa cha machimo adadzichitira, ndipo Mulungu akudziwa bwino za anthu oyipa. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ 1000 سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. Ndipo wapeza Ayuda kuti ngokondetsetsa kukhala ndi moyo wautali kuposa anthu ena, kuposanso anthu amene akuphatikiza Mulungu ndi mafano. Aliyense wa iwo amafuna apatsidwe moyo wokwana zaka 1,000, pomwe kupatsidwa kwake moyo wautali sikungamuyike kutali ndi chilango, ndipo Mulungu akuona zonse zimene akuchita. قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوًّا لِجِبْرِيلَ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Nena, amene akhale mdani wa Gabriel chifukwa chobweretsa chivumbulutso kwa Muhammad, iyeyo ndi mdani wa Mulungu. Ndithudi, iye waivumbulutsa Qur'ani mu mtima mwako mwachilolezo cha Mulungu. Sadachite mwachifuniro chake. Qur'ani ndi imene ikutsimikizira zomwe zidali patsogolo pake, ndiponso ndi chiwongoko ndi nkhani yabwino kwa okhulupirira. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Amene ali mdani wa Mulungu ndi angelo ake ndi atumiki ake ndi Gabriel ndi Mikael, ndiye kuti akudzifunira imfa. Ndithu Mulungu ndi mdani wa osakhulupirira. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا
إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. Ndithu tidavumbulutsa kwa iwe zisonyezo zooneka, ndipo palibe wozikana koma okhawo opandukira chilamulo cha Mulungu. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Kodi sizilitero kuti pa nthawi iliyonse akupangana pangano lamphamvu, ena a iwo akulitaya, koma ambiri a iwo sakhulupirira. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Ndipo pamene Ayuda adawadzera mtumiki wochokera kwa Mulungu uku akuchitira umboni chomwe iwo ali nacho, gulu lina mwa omwe adapatsidwa buku lidataya buku la Mulungu kumbuyo kwa misana yawo ngati kuti sakulidziwa. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Adatsatira njira za afiti zomwe asatana adali kuwafotokozera nthawi ya ufumu wa Suleiman. Ndipo Suleiman sadali mfiti, sadasiye kukhulupirira Mulungu, koma asatana ndi amene sadakhulupirire naphunzitsa anthu ufiti umene adawuzidwa kuyambira kale, natsatiranso njira za ufiti zimene zinatsitsidwa kwa angelo awiri, Haruta ndi Maruta, ku midzi ya ku Babulo. Koma angelowo sadaphunzitse aliyense, pokhapokha atamuwuza kuti ife ndife mayeso ofuna kuona kugonjera kwanu malamulo a Mulungu. Choncho musamkane Mulungu. Komabe ankaphunzira kwa iwo njira zolekanitsira pakati pa munthu ndi mkazi wake ndi zina zotero, ndipo sangamuvutitse aliyense ndi zimenezo koma mwachilolezo cha Mulungu. Ndipo akuphunzira zomwe zingawavutitse pomwe sizingawathandize. Ndithudi akudziwa kuti yemwe wausankha ufitiwo sadzakhala ndi gawo lililonse la zinthu zabwino tsiku lomaliza. Ndithudi nchoyipitsitsa chimene adzisankhira okha akadakhala akudziwa. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Ndipo iwo akadakhulupirira nadzichinjiriza kuzoletsedwa, ndithudi mphotho yochokera kwa Mulungu ikadakhala yabwino kwa iwo akadadziwa. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Inu amene mwakhulupirira, musanenere mneneri liwu lakuti ra'ina ndi cholinga chomunenera kuti iye ndi mbutuma, koma nenereni liwu lakuti utiyang'anire, ndipo mverani malamulo. Kwa osakhulupirira
kuli chilango chopweteka. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Amene sadakhulupirire mwa anthu amabuku Ayuda ndi Akhristu ndi omphatikiza Mulungu Arabu safuna kuti chabwino chilichonse chochokera kwa mbuye wanu chitsitsidwe kwa inu Asilamu. Koma Mulungu amamusankhira chifundo chake amene wamfuna, ndipo Mulungu ndi mwini ubwino waukulu. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Aya ndime iliyonse yomwe tikuyifafaniza kapena kuyiwalitsa mu mtima wako tikubweretsa yabwino kuposa iyo kapena yofanana nayo. Kodi sukudziwa kuti Mulungu ngokhoza chinthu chilichonse? ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Kodi sudziwa kuti ufumu wakumwamba ndi pansi ngwa Mulungu, ndipo inu kupatula iye Mulungu mulibe mtetezi ngakhale mthandizi. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Kodi mukufuna kufunsa mtumiki wanu inu Asilamu monga momwe Mose adafunsidwira kale mafunso achipongwe? Ndipo amene angasinthanitse chikhulupiriro ndi kusakhulupirira ndithudi wasochera njira yolingana yopanda majiga. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Ambiri mwa amene anapatsidwa mabuku akufuna kukubwezani, kukutembenuzani kuti mukhale wosakhulupirira pambuyo pa chikhulupiriro chanu chifukwa cha dumbo lomwe lili m'mitima mwawo lomwe lowapeza pambuyo powaonekera choonadi poyera. Choncho akhululukireni ndi kuwasiya kufikira Mulungu adzabweretse lamulo lake. Ndithudi Mulungu ngokhoza chilichonse. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Ndipo pempherani swala moyenera ndiponso perekani zakati, ndipo chilichonse chabwino chimene mukudzitsogozera mukachipeza kwa Mulungu. Ndithudi Mulungu akuona zonse zimene mukuchita. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Eti akunena, palibe amene adzalowe ku munda wamtendere koma amene ali Muyuda kapena Mkhristu. Zimenezo nzofuna zawo chabe. Nena, bweretsani umboni wanu ngati mukunena zoona. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ayi, koma amene nkhope yake yagonjera kwa Mulungu kwa kuchita zabwino kwa anthu anzawo, iye ndi amene adzapeza mphotho yake kwa mbuye wake, ndipo pa iwo sipadzakhala mantha
ndiponso sadzadandaula. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Ndipo Ayuda akumanena, Akhristu alibe chilichonse chotsamira pa chipembedzo chawo. Nawonso Akhristu akumanena, Ayuda alibe chilichonse chotsamira pa chipembedzo chawo. Pomwe onsewa akuwerenga buku lomwe adawavumbulutsira popanda kutsatira zili m'bukulo. Mofanana ndi zoyankhula zawo, momwemonso akunena amene sali wodziwa Aarabu opembedza mafano monga zonena za Ayuda. Mulungu adzaweruza pakati pawo tsiku la chimaliziro pa zomwe adali kusiyana. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Kodi alipo oyipitsitsa woposa amene akutsekereza anthu kulowa m'mizikiti ya Mulungu kuti lisatchulidwe m'menemo dzina lake nalimbika kuyiwononga mizikitiyo, kotero kuti sikunali koyenera kwa iwo kulowa m'menemo koma mwamantha. Kuyaluka kwa pa dziko lapansi nkwawo, ndipo tsiku lomaliza iwo adzapeza chilango chachikulu. Walillahi al-mashriqu wal-maghrib فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. Ndipo kuvuma ndi kuzambwe nkwa Mulungu, ndipo pamalo paliponse pamene mwatembenukira, pomwe Mulungu wakulamulirani kuti mutembenukire, pamenepo mupezapo chiyanjo cha Mulungu. Ndithudi Mulungu ngokwanira ponseponse wodziwa chilichonse. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. Ndipo osakhulupirira kumanena, Mulungu wadzipangira mwana. Mulungu wapatukana ndi zimenezo, koma zolengedwa zonse zakumwamba ndi pansi nzake zonse zikumumvera iye. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Iye ndi mulengi wa thambo ndi nthaka popanda chofanizira, ndipo akafuna chinthu kuti chichitike amangoti chitika ndipo chimachitikadi. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Ndipo aja osadziwa akunena, bwanji Mulungu osatilankhula ife kapena kutibweretsera chizindikiro chozizwitsa. Mofanana ndi zoyankhula zawozo adanenanso amene adalipo kale. Mitima yawo yalingana, ndithu ife tazifotokoza zizindikiro momveka kwa anthu otsimikiza mchikhulupiriro. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Ndithudi ife takutumiza iwe mtumiki ndi choonadi kuti ukhale wowuza nkhani yabwino ndi wochenjeza, ndipo sudzafunsidwa za anthu akumoto. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Ndipo Ayuda ndi Akhristu sangakondwere nawe pokapoka utatsatira zipembedzo zawo. Nena, ndithudi chiwongoko cha Mulungu ndi chomwe chili chiwongoko chenicheni. Ngati utsata zilakolako zawo pambuyo pa zomwe zakudzera, monga kuzindikira kwenikweni, sudzapeza mtetezi aliyense ngakhale mthandizi kwa Mulungu. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Anthu omwe tidawapatsa buku naliwerenga kuwerenga koyenera kopanda kusintha mawu ake ndi matanthauzo ake, iwo ndi amene akulikhulupirira bukuli la Qur'an. Koma amene angalikane, iwowa ndomwe ali wowonongeka. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Inu ana a Israeli, kumbukirani chisomo changa chomwe ndidakudalitsani nacho. Ndithudi ndidakuchitirani zabwino kuposa zolengedwa zonse pa nthawi imeneyo. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Ndipo opani tsiku lomwe munthu aliyense sadzathandiza munthu nzake ndi chilichonse, ndipo dipo silidzalandiridwa, ndipo kuwombola kwa wombola sikudzamuthandiza, ndiponso iwo sadzapulumutsidwa. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka linnasi imama قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. Ndipo kumbukirani pamene mbuye wa Abrahamu Allah adamuyesa iye mayeso ndi malamulo ambiri, ndipo iye adakwaniritsa. Adamuwuza, ndithudi ine ndichita iwe kukhala mtsogoleri wa anthu. Abrahamu adayankha kuti, kodi ndi ana anga omwe? Adati, inde, koma lonjezo langa silingawafike wochita zoyipa. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Ndipo kumbukiraninso nkhani iyi pamene tidapanga nyumba ya Al-Kaaba kuti pakhale pamalo pobwererapo anthu, poyendera anthu ndi kukhalanso malo achitetezo, ndi kuti pachiteni kukhala popempherera swala pamalo pomwe Abrahamu adali kuyimirira pomanga nyumbayo. Ndipo tidalamula Abrahamu ndi Ishmael kuti iyeretseni nyumba yanga chifukwa cha oyizungulira pochita tawafu ndi amene akuchita mbindikiro ndi chifukwa cha amene akuwerama ndi kulambira kuswali mmenemo. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Ndipo kumbukirani nkhani iyi pamene Abrahamu adanena, o mbuye wanga, uchiteni mzinda uwu wa Makka kukhala wachitetezo, ndipo zipatseni nzika za mu mzindawo
zipatso amene akhulupirira Mulungu ndi tsiku lomaliza mwa iwo. Mulungu adati, nayenso osakhulupirira ndimkondweretsa pang'ono, kenako ndidzamkankhira ku chilango cha moto. Taonani kunyansa malo obwerera. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Ndipo kumbukiraninso pamene Abrahamu ndi Ishmael ankakhazikitsa maziko a nyumba, uku akupempha kwa Mulungu, O Mbuye wathu, tilandireni ntchito yathuyi, ndithudi inu ndinu akumva odziwa. رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. O Mbuye wathu, tichiteni kukhala ogonjera inu, pamodzinso ndi ana athu muwachite kukhala fuko logonjera inu, ndipo tidziwitseni njira za mapemphero athu, ndipo tikhululukireni, ndithudi inu ndinu olandira kulapa mochuluka wachisoni. رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. O Mbuye wathu, atumizireni mtumiki wochokera mwa iwo kuti awawerengere aya ndime zanu ndi kuwaphunzitsa buku lanu ndi nzeru, ndi kuti awayeretse. Inu ndinu amphamvu zoposa anzeru zakuya. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Kodi ndani wonyoza chipembedzo cha Abrahamu osati yemwe mtima wake uli wopusa? Ndithudi tidamusankha Abrahamu pa dziko lapansi, ndipo iye tsiku lomaliza adzakhala mmodzi wa anthu abwino. إِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Kumbukiraninso pamene mbuye wake adamuwuza kuti, gonjera, iye adati, ndagonjera kwa Mbuye wa zolengedwa zonse. وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبَ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ndipo Abrahamu adalangizanso ana ake za zimenezi, chonchonso Yakobo adalangizanso ana ake kuti, inu ana anga, ndithudi Mulungu wakusankhirani chipembedzo, choncho musafe pokhapokha muli wogonjera iye. أَمْ كُنْتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ حَضَرَ يَعْقُوبَ الْمَوْتُ إِذْ قَالَ لِبَنِيهِ مَا تَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِي قَالُوا نَعْبُدُ إِلَٰهَكَ وَإِلَٰهَ آبَائِكَ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ إِلَٰهًا وَاحِدًا وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. Kodi inu Ayuda ndi Akhristu mudalipo pamene Yakobo idamdzera imfa, pamene adati kwa ana ake, kodi pambuyo panga mudzapembedza yani? Iwo adayankha kuti, tidzapembedza Mulungu wako, Mulungu wa makolo ako, Abrahamu, Ishmael ndi Isaki, Mulungu mmodzi basi, ndipo ife tikugonjera iye. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Umenewo ndi m'bado wa anthu umene udanka kale,
udzapeza zimene udachita, ndipo inunso mudzapeza zimene mudachita, ndipo inu simudzafunsidwa zimene iwo ankachita. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Iwo Ayuda adati kwa Asilamu, khalani Ayuda ndipo mukhala wowongoka. Nawonso Akhristu adati, khalani Akhristu ndipo mukhala wowongoka. Nena, koma tikutsata chipembedzo cha Abrahamu, yemwe adaleka zipembedzo zopotoka ndipo sadali mwa ophatikiza Mulungu ndi mafano. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Nenani inu Asilamu kuwauza Ayuda ndi Akhristu, takhulupirira Mulungu ndi zimene adavumbulutsa kwa ife ndi zimene zidavumbulutsidwa kwa Abrahamu, Ishmael, Isaki, Yakobo ndi zidzukulu zake, ndi zimene adapatsidwa Musa, Yesu, ndiponso zimene adapatsidwa aneneri ena kuchokera kwa mbuye wawo. Sitilekanitsa pakati pa mmodzi wa iwo, koma onse tiwakhulupirira, ndipo ife tikugonjera iye. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Ngati akhulupirira Ayuda ndi Akhristu monga mmene mwakhulupirira, ndiye kuti awongoka. Koma ngati akutembenuka posakhulupirira, ndiye kuti iwo ali mkukangana. Choncho Mulungu akuteteza ku zoyipa zawo, ndipo iye ngwakumva wodziwa. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. Tsatirani chiwongoko cha Mulungu Chisilamu. Kodi ndi ndani amene ali ndi chiwongoko chabwino kuposa Mulungu? Ndipo ife iye yekha timpembedza. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Nena iwe Muhammad kwa Ayuda ndi Akhristu, ha, mukutsutsana nafe za Mulungu ponena kuti bwanji wapereka uneneri kumbali ya ife, pomwe iye ndi mbuye wathu ndiponso mbuye wanu. Pamene mudali wolungama adakupatsani uneneri, ndipo pamene mudakhota adakulandani natipatsa ife. Ife tili ndi zochita zathu, inunso muli ndi zochita zanu, ndipo ife tikudzipereka kwathunthu kwa iye Mulungu. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Kodi mukunena Ayuda ndi Akhristu kuti Ibrahimu, Ismaili, Ishak, Yakobo ndi zidzukulu anali Ayuda kapena Akhristu? Nena, kodi inu ndi wodziwa kwambiri kapena Mulungu? Kodi ndi yani oyipitsitsa kwambiri kwa iye koposa yemwe wabisa umboni wochokera kwa Mulungu? Komatu Mulungu sali wonyalanyaza pa zimene mukuchita. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum
ولا تسألون عما كانوا يعملون. uwo ndi m'bado wa anthu umene udanka kale, palibe phindu kuwanyadira iwo. Udapeza zimene udachita, ndiponso inu mudzapeza zimene mudachita, ndipo inu simudzafunsidwa pa zimene iwo ankachita.